Kalau kamu cari yang cantik, putih, pintar, dan pengertian, aku mundur. Tapi kalau kamu cari aku Sherlock sekarang. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau rekomendasikan filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara aku Sherlock sekarang. Dan langsung aja di sini kita buka aplikasi Instagram. Sini aku udah simpan filternya, jadi langsung bakalan aku kasih contoh aja ke kalian. Dan untuk filternya seperti ini, warnanya seperti ini. Dan langsung bakalan aku kasih contoh aja video dari filternya. Kalau kamu cari yang cantik, putih, pintar, dan pengertian, aku mundur. Tapi kalau kamu cari aku Sherlock sekarang. Dan filter ini tuh dari akun Instagramnya wahab_379 dengan nama filter aku Sherlock sekarang. Sini kita lihat selengkapnya dari akun ini. Jadi buat teman-teman yang pengen mendapatkan filternya, kalian cari aja akun Instagramnya Wahab. Di sini kalian klik yang gambar stiker, scroll aja sampai dapat nama filternya. Nah ini dia, di sini kalian bisa langsung cobain filter ini atau mau langsung disimpan ke Instastory kalian. Kalau kalian pengen simpan ke Instastory, kalian tinggal klik aja yang gambar panah ke bawah, itu bakalan udah kesimpan ke Instastory kalian. Oke guys, mungkin segitu dulu videonya, dan terima kasih udah nonton video saya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like and subscribe juga channel saya. See you the next video. Bye bye.